पयलाखाय नरक साबायनाय जाखाबा साबिसजे देबर माबाय बाबायनायजों मा परे ताम सागाबो गबा साव ngo ni sago pathor dong saw ngo pathor koto mano bithi belai je an saw ngo bithi belai je nga sungka sar busur rang nang ma bai ngai 1 lakh der 1 lakh 20 rong nagon saw operation khलायनो bagoi e operation khanya bangai nga tin saw nga sa rang pusa kore nga khai mane bla nga rang khade de saw bono sonography rokha khaijaka o khajagan bono phunugo o mane bo tortha bla saw bono adin sada bano busuk rok khana nang sa khamya kalai tongmani 4 mas kai to khai 4 mas na 4 mas kai to khai ngai bat ya ka cho ngai khobung sa ba thuyang ani bohor saman tabo khai nini bo sidao ngosa bohok kai sawoi ko muti or gana ro saw bismani wa bisungo wana saw sabis je berma ni sago kitini gana saw pathor saw adis mi saw kitini gana wa mi adis saw bele tortha an saw bithi belai je an saw norongni je tabo ngon naijak phaimani bisingo norok te ekbar sakna naijakha kebo bai phano thanga bo jagao khere pai ngo hospital lo ei sabu ngo aro o jang thangoi no bono din dong kha ngo o dang to kotor tongo bono sai horo ni lomano romani ya no thang dong chini so ola hamkai te phadi so bono o kulum sare yang go nyo ane bo operation khai yang go koidin to kharo 15 din 15 din mai ti rok sai man sai mi ya ke sai man paikana rok bahai ni kaham no aw kaham abro tabo nang kulum ma khai ekdom ngoda bada bari na normal non to horo baru box hamara bo horo baru ego salok je box saw bujai me rong nang agi khai tam khlai mani agi bang agi similo lobo rai bia saboni ayang para ko to raw ngo mawari tuni norongni jaga rok tora tong rabat bukhang rok sini jagar ke phang gurui boini rabat dai chaw ta bi lo rai chaw kai nini ma song baba song tong khana bla ani ma tongo ani baba kirikha kajakha ang kajakha charai chela dabri burui basak rongkha iko 3 বছর kai to khata 3 বছর tabung nang sa khamyao kalai tongmani nini charai rok to tabuk 3 বছর tong tabung nang nin charai no lekha pora rok khlai na bo mosongoi to khana tang nini sak se hamya abon tuino nang tabung nini sak bo nang hamna bo mosongoi tongna aboni bagai no nang tabuk lukorong no tamu kasana mosong nini sak hamya beman no tuyi anu hono kija sajok kija nayo 1 টাকা 10 টাকা পাসাই ke sajok kija nayo ang hamna mo suma bai ang nini mungkhai ani mung khosi de berma nini yar basangkha 27 nong mo kamini mungtamo singkan kha pusram bari psk champa ngai nang taisa nang lukorong no chubasoni bagai taisa sanita ani nini sa khamboi nang lukorongni buskango chubasu riwi no nang jehetu lukorongni buskango busai phunungnani bangai abona ke saija naita ang 1 ta 2 ta 5 ta phono 10 ta phono abona kija saija kya nemena